Kandidatu Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, José Manuel Ramos Horta, ho líder karizmátika Kay Rala Xanana Gusmão, halo konsolidasaun apoiante iha aldeia Becae, suku Lahane Orientál, postu administrativu Nainfeto, munisípiu Dili, domingu loron 27 fulan Fevereiru tinan ne'e. Prezensa José Ramos Horta ho Kay Rala Xanana Gusmão simu ho ksolok no dansa kultura husi labarik sira. Kandidatu Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta introdús an hanesan fundadór Fretilin. Desde uluk tempu portugés kedas, ami halibur hamutuk. Depois, iha tempu portugés, 20 de maio 74, ami funda ASDT, ho Avó Xave i Nicolau Lobato. Setembru 74, muda ba Fretilin, tau naran seluk. Ne'e duni ha'u fundadór. Mas agora Fretilin, iha eleisaun ida-ne'e, fahe malu maka'as loos. Ida, kandidatu ida, prezidente Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo. Kandidatu ida fali, Lere Anan Timur. Kandidatu ida fali, Rogério Lobato. Ida tan, Antero. Ida fali, Virgílio Guterres. Kandidatu lima kedas. I Francisco Guterres Lú-Olo la'ós fundadór Fretilin. Ha'u fundadór Fretilin. Ha'u fundadór Fretilin. Iha okaziaun ne'e, José Manuel Ramos Horta konta istória kona-ba maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, mak hatudu dalan hahú tinan 1981, bainhira Komité Sentrál Fretilin no Falintil mohu. Maun Xanana, nia maka hatudu dalan ba ita, hahú iha 81. Iha 81 ne'ebá, 1981, Komité Sentrál Fretilin mohu. Falintil mohu. Kilat rihun ba rihun ke inimigu kaptura. Ou ema entrega, entrega an, entrega kilat. Luta hanesan mate tiha ona. Entaun, maun boot Xanana mak simu todan atu reorganiza Fretilin, reorganiza Falintil. Lori ita to'o referendum i to'o restaurasaun iha 2002. I to'o ohin, nia maka hetan ba ita fronteira marítima Austrália, ke difisil tebetebes. Portantu, tanba ne'e, imi bolu ha'u, fó todan ida-ne'e ha'u simu. Sin, ohin, hanesan ita-nia mestre serimónia, MC, hatete, i doutór Alexandrino hatete, balun hatete, Prezidente Ramos Horta karik atu loke krize tanba hakarak disolve parlamentu, disolve governu. Ha'u hatete de'it nune'e. Iha 2018, sé maka disolve parlamentu, disolve governu? Ha'u-nia tiu, ha'u-nia tiu osu-oan ida, Prezidente Fretilin, Lú-Olo Guterres, nia mak disolve parlamentu, disolve governu. Kandidatu Prezidente Repúblika ne'e husu ba komunidade sira tenke iha vontade maka'as atu partisipa iha votasaun loron 19 fulan Marsu tinan ne'e iha eleisaun prezidensiál espesiál hili númeru 14. Reportajen Cidália Sombai, Venícia Martins, Televizaun Timor Post.